Opa Santa deng Opa Pit su bajang kiri kanang. HP-HP deng kaset-kaset su play lagu Natal. Ruma-ruma su cat lia akang paleng rapi. Lampu warna manyala malam-malam, lia akang sajo paskali. Itu euforia menyambut Natal. Bali baju baru, calana baru, spatu baru, dan mungkin cari pacar baru. Supaya maso Natal bagus-bagus, supaya bajang deng nona seng malu-malu. Ale su siap sopi barapa banya? Jang lupa kapala babi par tola-tola. Atau ada yang bawa narkoba, persiapan talipa tanggal 24 malam. Itu sudah karakteristik perayaan Natal sakarang-sakarang. Beta seng salahkan. Seng. Cuma bagini. Sebelum ale dong persiapkan itu samua, sudahkah ale dong siapkan hati par tarima Antua? Apakah di ale pung hati seng ada rasa benci, iri, dengki? Ale pung dendam lama akang su redam? Suka carita orang, tarkira sasabarang, akang su diam? Yang remaja pacaran par dalam calana, yang su kaweng laki bini tukang taputar, mulu parlente makang pancuri, akang su seng ada lai dalam ale pung diri? Manfaatkan orang par diri sandiri, pake kekuasaan hanya lia famili, korupsi par kas kaya diri, apakah akang su mati? Ale dong su seng macam itu lai. Nanti ale dong jawab akang sandiri. Mesias su lahir 2000 taong yang lalu. Juru Slamat su datang biking katong jadi baru. Apa gunanya perayaan tanpa menyelami makna peristiwa itu? Dolo, Yesus lahir di palungan hina, dar kandungan saorang nona yang nama Maria. Sakarang, Yesus lahir dalam katong pung diri, di dalam organ tubuh yang paleng kacil, yang namanya hati.